Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn saˍ taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ tuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 29 nyi le, awˬ ha pa Iˉpriˍ ha pa taˍ leh kaꞈ, ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 29 nyi le, awˬ ha pa Iˉpriˍ ha pa awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ cawˬ k'ai taˍ ve le k'oˆ k'o le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, yaꞈ nyi 29 nyi awˬ ha pa Iˉpriˍ ha pa chi awˬ hk'aw lo heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo จังหวัด hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo heuˆ la tuˬ le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ teˇ จังหวัด lehˬ จังหวัด แม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le. แม่ฮ่องสอน peuˬ aˉ k'o จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร จังหวัดตาก พิษณุโลก พิจิตร และ จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ ve saˍ taˇ hk'aˇ suh nyi ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ จังหวัด le le heuˆ la ve law mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo yaꞈ nyi 29 nyi awˬ hk'aw lo gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve, iˉ kaˆ teuˇ ve, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ k'oˆ ve law mehˍ. Neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi awˬ hk'aw mvuhˇ lawˬ naˉ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ yeˬ laˬ la k'o, miˬguiˬ awˬ shaˍ nyuˇ k'o miˬguiˬ yawˇ ce la paˆ ce la ve le. Hk'e k'o heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ poˬ chiˇ veu la ve mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ gaˬ heꞈ k'oˆ kaꞈ le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ vaiˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ mvuhˇ awˬ จังหวัดลำพูน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ le mvuhˇ hteˇ laˬ paˇ awˬ luˉ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ chiˇ veu poˬ chiˇ veu leh chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh ve yehˬ kaꞈ paˆ e ve mehˍ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui saˍ taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, nyi hk'awꞈ paˇ awˬ kehˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ cawˬ maˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laiˉ diˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ pawˍ heꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ, hk'e k'o chi hk'awꞈ lehˬ iˉ kaˆ hk'a caweh luˉ loꞈ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ baꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui aˉ k'aˉ aˉ tcuh yehˬ hawˉ yehˬ na maˇ k'oˆ le, te caˇ meuˬ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ luˉ baˬ peuˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Mawˬ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ law k'o จังหวัดนครสวรรค์ hpawˇ law k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw le. Yaꞈ nyi 29 nyi lehˬ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ heuˆ la leh, Htaiˇ miˬguiˬ le ภาคอีสาน hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ lo, yaꞈ nyi 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo chi teˇ diˬ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 30 nyi law k'o le hk'aˬ hpawˇ k'awꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le, 30 nyi kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ heuˆ la heꞈ law mehˍ le. เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย hpawˇ hk'a gaˬ le. Hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o kaꞈ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ heuˆ la heꞈ ceˇ. เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ le, ไง ไง k'oˆ k'o le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ yaꞈ nyi 29 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi kaꞈ jaˇ kuiˬ law k'o jaˇ jaˇ mehˍ le. Yehˬ kaꞈ meuˆ paˆ e ve, suhˆ cehˬ suhˆ k'aˉ kaꞈ meuˆ hpehꞈ ve le. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ k'awꞈ luˉ yaꞈ la ve le, iˉ kaˆ luˉ baˬ ve, miˬ paˆ ve, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ nga e jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la tuˬ ve 60% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Gu heh gu faˍ ceˇ mehˍ le, แม่ฮ่องสอน ceˇ, ใหม่ ceˇ, ไฮ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย จังหวัดตาก พิษณุโลก พิจิตร leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ naˉ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ vaˇ suhˍ kaꞈ te la tuˬ k'oˆ ve law le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peu teˇ taw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.